Panek jo bini. Cangkiah awak jo ngarapang. Awak jo mangangguki. Awak jo manjamu. So! Raso! Alai! Pakak kau. Sakali duo kali di maimbau, ajo alai, kamari lah kau cubo, cangkiah. Baliak kau, ah. Yo jadi, beko lu dah sadang karajo lah di rumah, saba aja karajo asal itu dulu. Eh, karajo-karajo den jo, nan karajo manggarapang den jo. Ah, manjek den jo. Turun den jo. Aku rungok-rungok ya, den makok ko. Dak beko kini di paneh lah. Jadi, jadi, santa, santa. Aja mangamek-ngamek jo kau tu rumah tu. Kok lai bantuak peti lah peya kau ndak lah, Ban? Oh, ajo kalau kicek laki juga, ha. Baru itu karajo lo, lah kicek laki. Manyamun cangkeh. Jo bini juo. Eh, hai batoh lah laki ko lega. Nak baduo sataro. Ada dah, wah. Soh kalasoh, soh kalasoh je tadanga. Emang ngecek nak baduo, nak baduo, kau den je nak baduo, kau kok babini den kau. Alai ah, kau tolong ah. Kau baliak cangkeh tu ha. Ari se ndak paneh mau baliak ka ha. Ndak paneh, tapi lah anguh den siko lah masiak den dah tak mentimun gigi den siko. Ai, tu gulai di rumah den sia ka mambaliak. Jadi ya sabanta lu bisa dimatiin nah. Aku matoari ko baru matiin kau. Iko laki lah. Ah, sudah nyo suruah biak samba. Ah, mambali cangkeh, yo nak baduo sataro. Eh, kau dapek baduo taruih ndak kau? Biak tadorong kasih se den ka kau, eh. Kok bisa jua beko ndak dah? Ah, kan itulah. Ndak jua kau bali bada kau. Duduak balah bagai. Dah balian nan apo beko cek ah? Garam ndak ado lah dah. Eh, garam murah bekonyo. Kalau soal garam ka garam, beko murah, eh. Duo kali mandahak, duo kali salemo lah masin gulainyo nah. So. Ah, lah dah. Cubolah kau dah, kan lah ciek sanjo kau manonton dak? Jan nonton selebrita, berita, berita apo tu, danga berita corona ko dah kau. Nan anak awak tu kini baa? Kan patang ka lumba hari lah kau telepon. Alah. Ah, suruah lah nyo pulang kalau ndak ka mungkin di sinan tu. Tu, kicen, abang manyuruah pulang, betul se kenyo lah nak. Ang suruah pulang dek abang lai. Abang sakik payah, Ton. Abang sakik payah. Kenapa tu baca nyo suruah capek pulang? Ayo, betul se suruah se nyo pulang kecek abang, eh. Ah, tu. Corona tu payah kini nah tu. Banyak nan mati. Ya iyolah, ndak kanai corona nak awak dah, dah. Ah, itu nan camai, itu nan kecek, kadang kau ndak nyambung, eh, deh. Jadi, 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 kau den telepon je marah-marah je. Tapi kok abak, aku laki kau ndak baa kanai corona ka deh, wajib. Oh, udah kanai corona kah? Ado perintah wajib. Ah, corona udah kanai dah. Bukan jauh dah setia. Kopi. Ha. Rokok. Ha. Nasi. Tu? Nan katigo tu wajib je nah. Kalau ndak, ndak ka pai bakureh gai. Kan lai den ujuik itu dah, kan den agiah dah nasi kopi dah. Itu kok wajib kanai corona nah den. Ha, deh, deh, deh. Anak-anak di rantau tu indak, anak virus tu nah. Oh iyo, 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 betul cek tipi teranga di den. Yo kau ulang lah nelponnyo liak. Oi. Ih, ko laki bako dah kantuk, oi, den. Udah ka tagak puta ikua ka ni nah, ko madok ka den ikua udah tu kanai kantuk den. Indak den sengajo, kantuk tu buruak atau elok dek kau deh tu? Yo elok dek udah, buruak dek den. Indak, nan sabananyo duo se kantuk tu, buruak elok nah. Kok buruak tu campakan, kok elok tu bagi ka kau, tando kau bini den. Ayo den ko marasai kanai kantuk dek udah ah. Ndak, bukan marasai kanai kantuk, ndak sangajo. Kalua lah sakali lai nah, ini. Cangkeh se banyak itu jo biaya minantu duda. Itu cangkeh sadahan nan ambiak lo nyo, Su. Oh, tu sadahan banyak itu lo, dah. Wak tu mananam ka ladang salamo ko untuak anak awak tu nah. Oh. Kok lai sampai panjang umua dapek untuak awak, gai. Deh, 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 deh. Aku urang saketek ko untuak awak, ngak. Deh. Ini banyak semua dibagi, kalau saketek mereka lantak surang. Baa kok cito udah ngecek lah. Tapi anak alun pulang, ada dua orang cangkeh banyak. Dah. Udah cigok-cigok je lah cangkeh lo, den pai kacau gulai den tadi, cek. Ah, apolah kacau gulai tu lah, taraso agak hantu jayek paruik den ni. Ah, deh, deh, deh. Litak lah, litak lah dah. Lah litak dah, yo? Ndak litak lah dah. Lah hantu jayek paruik, hantu jayek, lapa lah dah. Dah, dah, karpu cek lo dah, dah. Aja kau kadang-kadang apo, anguh lah gulai tu kau. Ndak, ndak. Ah. Ni bini banyak aka. Deh, baranti siko, Pak Jai? Ah, yo, ndak apa dah. Rancak, rancak pandang, Pak Jai, ah. Yo, lah lamo ndak pulang, lah 3 tahun lah, lah banyak perubahannya. Nanti, Pak Jai, ah. Ah, RT lu. Pak Jai. Deh, yo lah, gagah eler siko. Tak menang je, ah. Yo. Lah tahun Pak Jai nak bilang? Lah 3 tahun ndak baliak, ah. Ye, awak lah ambiak lah 8 tahun, Pak Jai. Eh, lah lamo dah. Ko dek Pak Ji pulang kampuang tu, gadang lah tu, Pak Ji, ya. Yo, patang, rayo patang, ka baliak patang, dek gara-gara corona ko ndak bisa baliak dah. Nah, tu ayo basyukur Pak Ji, bisa tu, Pak Ji bawa pulang kampuang kan. Yo, bang tu basyukur lah, sampai ka siko ah. Iyo, antak tu, ancak pulang Pak Ji, ha. Iyo, tu parak sana nan gadang tu, laweh tu. Ndak tahu, Pak Ji, pi lamo pulang, ha. Ah, beko ado tatanyo udiak tu ko, awak tampuah ke parai jalan ko sambia pai mancari-cari buruang. Wah, buah padi ciek. Ha, deh. Nah, Ji. Alah. Nah, lah. Jalan, jalan, Ji. Ah, Roza. Ah, iyo, Pak Ji. Ah, awak turun di muko rumah rang gaek tu lah. Ah, deh, Ji. Ah, beko tibo sinan ko Roza cuci oto langsuang beko. Deh, Ji. Ah, beko japuik awak ka rumah ko liak. Deh, Ji. Ah, deh, cuci oto, Pak Ji, ya. Ah, cuci oto lu. Nah, jan lamo-lamo bana. Ah, deh. Siko ka mancari kakak yo lah ka baru nah. Deh, Ji. Ji. Ko japuik Ji liak? Ah, japuik ko liak, Za. Cuci oto lu, sarasiah, beko japuik awak ka rumah. Ha, tu, jan lamo-lamo bana. Ji. Ah, jalan lu. Ji. Ondeh, ko kesempatan bana katonyo. Tadi nyo gilo tu, Pak. Suruah mandian. Ye, lah lamo pulang kampuang. Mambolok lah, ye. Malagak, ye, Pak Ji. Ye, lah ndak tahu Pak Ji dah. Ha, sia lai tu, ha? Uda, anak awak tibo jo oto dah. Ha? Anak awak tibo. Mana? Itu anak awak jo oto nyo kamari. Apa? Ba, cubo dah. Anak awak tibo. Cubo. Di, tibo anak den. Mak! Oi! Mak! Oi, iyo, tibo anak awak yo, dah. Mak! Tibo lah, dah. Oh, iyo, anak awak tu. Iyo, anak awak, dah. Salam, salam, Mak. Eh. Eh. Utuang kah? Iyo. Utuang kah? Iyo. Iyo, iyo lah, ka. Iyo, kini tu, eh, bangga anak amak ang pai marantau, nah. Manyasa lah, Mak manyuruah-nyuruah managa nang sarai kan? Iyo, iyo, aweh tu, ha. Lah, lah, naiak lu. Dok, baru nak lah. Beko lu dah, nyo aweh lu. Biar dah, dah. Rancak duo nak. Surang nang pulang. Ih. Tu baa kok sarawa singkek ang pau pulang? Iyo, pe surang moto angek, Mak. Oh, angek. Surang moto, eh. Oh. Jauah, Mak, balari, Mak, ni, dia. Oh, 2 hari, 2 hari 3 malam. Oh, iyo lamo, yo? Yo, bawolah kawan pulang tu. Balangga angah jalan, sa ka mubek angko. Oh, danga cak bang tu, ah. Yo, piak pulang, ah, tarageh, eh, bak, lah taragak, eh, bak, ah, taragak, yo, Mak, ah. Iyo, iyo, iyo. Lapan tahun nang sinan, yo? Yo, tadi, yo, sasiak hari ni, mah simpang rumah lah banyak barang ni, mah. Iyo. Lah barang lamo ndak pulang, nak juo lah itong. Lah 8 tahun. 8 tahun lah barakali cangkih abak mabuah dah. Iyo. Yo, pi awak, tu, awak maniak lo, kok ndak jodoh pulang, nak pulang aja. Ha. Nan ang taragak pulang kan. Nan kami siko lah mati kacamiah kan. Iyo, kok camiah dek ang corona. Ndak tu kok pulang, ah, sabuah emak nah. Iyo, kok bal kanai corona siko. Hah? Dah, dah. Kanai corona, Pak? Iyo. Abang ko paralu corona. Kanai corona, Pak, boleh. Jangan sosok lah, Janganlah corona abang ko lo, ha. Nah. Tarang lah dah. Ko tu kopi. Oh. Rokok tu rokok. Ha. Nah, tu nasi. Ha. Kok ndak den lagi tu, bak mati yo bang ni den lah. Abang ko ndak dapek tu mati, ndak kanai corona. Lah di siko, ah, kakak. Oh. Bang. Lah, orang sabuah nak awak di situ dah. Bang, buka, bang, kak. Aduh, sampai jari abang, ah. Bang, bang, naiak surang tu, yo. Itu, oh, pakai dua. Undi iyo, yo. Ini, kau tu. Dak video kau makan tadi di sini. Ah, makan tu, Pak, Pak, Pak. Makan siko, Mak. Wah, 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 mano oto yang jang? Saya mabuk, den. Siko makan kah? Yo. Pa! Nah. Paniang den dah. Eh, yo uluk bana kau mah. Yo, Mak. Paniang den naiak oto nah. Naiak oto mabuak ka mabuak. Patang dek Ripan dak jo mabuak. Patang dah dek ka datai dah bawa den tu yo nak mabuak. Nah, isi lah paruik Mak dulu. Ah, deh, deh, deh. Bukan, bukan, Mak. Bisa, cuma apa, Mak? Ah, banyak enggak lunak-lunak hati ang. Pak, Sultan. Makan, Sultan. Ah, bara urang, bara urang? Oh, tigo, Sultan. Yo, makan, makan. Ah, saba, Mak, Mak. Ah, mintak tu nan lamak tu lunak. Ciek tu. Ko kerupuk, yo? Yo, Pak, makan, Pak. Talua. Talua, yo? Talua makannyo. Itu ah, kadang kunyah, kareh-kareh dang ah. Iyo, soalnyo naik pun, Pak. Eh, bapia lah, yo? Halo, assalamualaikum, Pak Haji. Anu, nak surang mah. Ayo, Pak Haji. Sebentar, Pak Haji. Sebentar, Pak Haji. Ah. Eh, sebentar, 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 cuci oto, Pak Haji. Ah. Cuci oto balah, jangan. Wah, kawan bisnis. Kawan bisnis dah. Ini tadi janjinya, kok itu dah cuci oto baik ni, kok. Oh, dah. Kan, kan, ah, Pak, Mak lah, Pak lah. Dah, dah, dah. Aku lah gaji buah kecek laki den kah, ha? Sutan. Oh, Tan. Yo, yo, yo. Tunggu. Buka tali gaji buah sini, nak. Kalau jan tu jayek paruik bini nang lambek-lambek lah. Ah. Bukan ameh, kan ameh gulai, Pak Sutan. Kan ameh gulai. Makan, Mak. Ko tu dah, dah. Uda kan biaso bakokoan, nasi uda, nah. Ha, ko dah. Kadang kau lai, kio bini dia lah, ambiak gitu. Iyo, bini uda, den. Dah, dah sudah nyo dah awak dah. Terus saya tangan dah. Jo apo makan ni? Kan ameh gulai, Pak. Anak kan biang kan ameh gulai, Sutan. Hei, kerupuk jangek ado lah, Pak, kuah nah. Ah, kerupuk jangek, ang. Keluar, Sutan. Keluar je anak den. Ndak tahu, ang, anak kami gagah pulang, ang. Jodoh banyak pitih, ya. Ah. Ah, agiah lah salero kami siko, ah. Cek, cek, Pak, bali rumah makan, Pak, lah. Eh, iya, kawan ni ka tibo, ah. Ah, menurutnyo tibo. Pak Ji, ayo ko di rumah, rumah, Pak. Ni pulang, ni pulang kampuang lah. Mau manumpang, manumpang jo pulang ni. Oh, iya, masih tak? Galeh ang malas dah. Yo, yo, tunggu sebentar. Aku tak basambal lagi makan, kan bali makan apa, setengah apa, kan? Den nak nio talua, talua den dolah madeng, ha. Oh, Sutan. Salah masak, masak juo. Sakali pe awak buek gulai talua lah tadi. Yo, bumbu kok cakak, eh. Ko tambah tanameh. Oh, Sutan. Oh. Jan gulai talua den dolah madeng, ah. Oh. Makan, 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 Mak. Pak, Pak. Pasti lah tangan ang lu. Alah, Pak. Tambah, tambah, Pak. Lah lamo pulang, pulang ma, pulang ma, Pak? Iyo tu, ha. Auih nak. Lamo nak pulang, Tan. Di ma tahu, Pak? Di Jakarta, Pak. Jakarta tu jauah pado Jawa Barat tu. Wah, ampia dakek, dakek. Yo, tu pulang yo. Panca jamban ni, tu nyo langsuang sajo jamban ta tadi lo. Ah, makanlah nasi kalau tu, ah. Kau masih tamak kah? Dah, talua, talua deh, di rumah talua deh. Ah, nan talua. Ndak, Pak. Panjang nguang mayuang. Dah, cubo bismillah, dah, dah. Ayo, ayo. Bismillah. Bah, dah, dah. Dah, dah, cuci oto tadi. Makan, makan. Makan. Dah, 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 cuci oto tadi. Ko. Apa tu, kah? Kapai. Lah sajam manunggu dari tadi, ah. Baru sa janji ko. Iyo, paritaknyo. Kok kau bisnis, kah? Hah? Eh, kok agak lain, ah? Kau bisnis tu, kah? Indak, nyo opo awak mah. Banyak. Samo jo awak dari Jakarta tadi. Tu. Ini kan oto anak den, makanlah, makanlah. Samo jo. Iyo, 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 samo tadi. Itu awak di simpang ko. Iyo. Ah, tu Pak suruah nyo pai mandi oto. Lah sajam mananti indak tibo-tibo je deh. Betul? Mandi oto. Iyo, aceh mandi oto. Eh, oto apo anak awak dah? Anak dah. Awak dak ado pecah bayi nasib ke ni, ya? Eh, sopir urang. Nak pandai doh, yo, ha? Kau je. Laku. Malu anak. Manden di arah urang. Eh, eh, eh. Tu namo lagak di arah urang, amuah nah. Makanan macam tu kah? Malu dia, dia mah. Iya, iya, iya. Ni jangan anjo tuang pulang siang kayu. Ndak tuang deh. Apa yang ngerilik? Mama. Baik. Mama, ambo tu, Ji. Ah, pikia malu mandi apa enggak? Itu kan suko malagak di barang urang. Apa lah dah awak kan kawak siko tu kurunjung siko dia lah, baik. Eh, eh, nasi yang buat tu, wah. Apa yang kerja tu lah? Iya. Ah, abih pulang, baik. Maaf, Ji.